Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Milli Meclis Başkanı, Muazzez Speaker Assembly, Sayın Senato Başkanı, Muazzez Chairman Senate, Milli Meclis'in ve Senato'nun kıymetli Qawmi Assembly Senate के मुकर्रम अरकान, değerli और kardeşlerim, प्यारे भाइयों, hanımefendiler, beyefendiler, ख़वातीन हज़रात, sizleri şahsım मैं आप सबको अपनी मेरे वफ़द और तुर्कौम की जानब से दिली जज्बात, इहतराम, मोहब्बत, खुलूस भरा सलाम पेश करता हूँ। hasretle, saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve अस्सलाम वालेकुम Rahmetullahi ve Berekatuhu. रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Sizlere Türkiye'den मैं तुर्की साहब gönül सबके dolusu लिए selamlar मोहब्बतें समेटते हुए आया हूँ। şahsınızda मैं एक बार bir फिर kez daha तमाम तर tüm पाकिस्तानी भाइयों से Pakistanlı kardeşlerime अपनी मोहब्बत, एहतराम, sevgilerimi, खुलूस का इजहार saygılarımı, करता हूँ। muhabbetlerimi sunuyorum. 2012 yılındaki सन ziyaret 2012 के दौरे sırasında पाकिस्तान के दौरान भी मैंने Milli कौमी असम्बली Meclis और सेनेट के मुश्तरका ve इजलास में Senato'nun शिरकत ortak की थी। oturumunda sizlerle birlikte olmuştum. Yaklaşık 4,5 तकरीबन yıllık 4.5 bir साल aradan बाद sonra कौमी इरादे Milli व iradenin हाकमियत की इलामत होने sembolü वाले olan इस bu इदारे की kurumda छत तले एक tekrar बार फिर sizlerle आपके bir araya साथ यकजा होना gelmekten मेरे büyük लिए bir memnuniyet इंतहाई duyuyorum. मसरत का मौका है। Pakistan değerlerine sahip çıkarak पाकिस्तान ने अपनी इक़दार के तहफ़्फ़ुज़ के साथ डेमोक्रेसी पर अमल दरामद को कामयाबी के साथ सरअंजाम दे सकने का मुजाहरा करते हुए मुस्लिम उम्मा के लिए एक अहम मिसाल तशकील दी है। Bu başarınız için मैं sizleri इस ayrıca अहसन tebrik कामयाबी ediyorum. पर आपको हराज तहसीन पेश करता हूँ। Değerli kardeşlerim, मोहतरम मुअज़्ज़म भाइयों बहनों, Türkiye ve Pakistan'ın ilişkileri तुर्की और पाकिस्तान के ताल्लुकात herhangi किसी दो iki ममलकतों devlet के माबैन arasındaki सफारती राब्ते की सतह से कहीं हटकर çok ötesinde bir खुसूसियात के özelliğe मालिक हैं। sahiptir. Biz sözde değil, हम सिर्फ अल्फाज तक ही नहीं hakiki बल्कि manada हकीकी मानों में iki दो kardeş बरादर मुल्क हैं। ülkeyiz. İnsanlarımız arasında हमारे अवाम के दरमियान öyle इस derin कदर bir गहरी dostluk दोस्ती मोहब्बत ve का sevgi नाता पाया bağı जाता है vardır ki कि हम bizler पाकिस्तानी भाइयों की खुशी Pakistanlı व गमी में kardeşlerimizin बराबर के शरीक sevinciyle होते हैं। sevinir, kederiyle kederleniriz. Sizlerin de aynı duygular हम içinde जानते हैं कि olduğunuzu आपके जज्बात भी biliyorum. इसी से यकसानी रखते हैं। Ülkelerimiz ve milletlerimiz हमारे tarih ममलकतों और अक़वाम ने boyunca तारीख पर के hep bu दौरान इसी anlayışla मफाहमत का hareket खुलकर etmişler. मुजाहरा किया है। Mevlana मौलाना Celaleddin जलालुद्दीन रूमी Rumi वसी मानों geniş में anlamıyla इसी जोग्राफिया पर coğrafyada जन्म doğan, पाने वाले अपने फैज़ व feyzini इल्म ve को ilmini अनातोलिया से दुनिया भर Anadolu'dan तक फैलाने dünyaya वाले yayan एक मुश्तरका ortak bir असासा और değerimizdir. इक़दार हैं। hiç uzağa gitmeye gerek yok. ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं, Sadece महज गुज़िश्ता son bir एक सदी की asırdaki पेशरफ का gelişmelere जायजा लेने से baktığımızda हमारी बाहमी aramızdaki दोस्ती की गहराई का dostluğun अंदाजा derinliğini görebiliriz. किया जा सकता है। Çanakkale Savaşı मार्का चनाकले के दौरान binlerce हजारों की तादाद में पाकिस्तानी भाइयों के इंतहाई खट्टर çok हालात zor में şartları göze alarak हमारी मदद को पहुंचने को yardımımıza geldiğini hiçbir हमने न zaman कभी फरामोश किया है और न ही करेंगे। unutmayacağız. Kurtuluş हमारी जंग Savaşı'nda निजात के दौरान भी gördüğümüz आपकी desteği ve इमदाद व dayanışmayı ताउन हमेशा hiçbir हमारी zaman याददाश्तों में hatırımızdan जिंदा व ताबिंदा çıkarmadık, रहता है। çıkarmayacağız. Bugünkü Türkiye'nin आज के जमहूरियत तुर्की की बुनियादों में Balkan बल्कानी जंग के दौरान Osmanlı'ya सल्तनत yardım उस्मानिया की için मदद gelip को दौड़े चले आने Çanakkale वाले Savaşı'na, ardından मार्का चनाकले Kurtuluş बाज़ा Savaşı'na जंग निजात katılan में शिरकत करने वाले Cumhuriyet'in ilanından ऐलान sonra जमहूरियत da के बाद भी हमारे वतन ülkemize के लिए büyük katkıları वसीम olan मानी की खिदमत अदा करने वाले Abdurrahman अब्दुर्रहमान Peşaveri पेशावरी की gibi तरह के nice मुतअद्दिद Pakistanlı पाकिस्तानी kahramanın हीरों की मेहनत alın मशक्कत teri ve emeği कार var. फरमा है।
O Abdurrahman ایسا ہے کہ عبد الرحمان پشاوری کو ان کی والدہ محترمہ نے اب گھر لوٹ آنے کا پیغام بھیجا تھا، جس پر ہمارے بھائی نے یہ جواب دیا: اناتولیہ پر دشمن کا قبضہ ہونے کے وقت میں کیسے واپس لوٹ سکتا ہوں؟ ہماری نظروں میں محمد اقبال اور محمد عاقف ایک جیسے ہیں۔ آپ ہماری آزادی و درخشاں مستقبل کے شعراء ہیں۔ سن 1999 کے ہولناک زلزلے کے بعد سب سے زیادہ مدد و تعاون پاکستان بھائیوں نے ہی فراہم کیا تھا، جسے ہم کبھی بھی نہیں بھولے اور نہ ہی بھلا سکیں گے۔ 2014 میں سوما ترکی میں پیش آنے والے کان کے المیہ پر پاکستان نے ایک روزہ سوگ منانے کا اعلان کیا تھا۔ ہم نے بھی دسمبر 2015 میں پشاور کے ایک اسکول میں 20 معصوم طلبہ کی ہلاکت کا موجب بننے والے مذموم دہشت گرد حملے کے دکھ میں ایک دن کے لیے سرکاری طور پر سوگ منایا تھا۔ ماضی سے چلے آنے والے ہر دور میں اپنی تر و تازگی کو برقرار رکھنے والے ہمارے یہ مضبوط تعلقات ترکی اور پاکستان کو ایک دوسرے کے لیے خاص بناتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ تعالی اس بھائی چارے باہمی تعاون کے ماحول کو دنیا بھر میں مقبول عام کریں گے۔ عزت مآب اسپیکر و چیئرمین، معزز اراکین اسمبلی، ترکی میں 15 جولائی کی بغاوت کی ناکام کوشش کے بعد حکومتی انتظامیہ، اسمبلی اور عوام کے طور پر پاکستان کے ہمارے شانہ بشانہ ہونے والے پہلے ملک ہونے کا میں یہاں خصوصی طور پر ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ ہم نے قومی اسمبلی کی متفقہ قرارداد کا بڑی ممنونیت کے ساتھ خیر مقدم کیا ہے۔ ذاتی طور پر قوم کے نام پر میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ممبران اسمبلی پر مشتمل وسیع وفتہ ماہ اگست میں ترکی کی حمایت میں دورہ ہماری دہشت گردی کے خلاف جنگ میں حوصلہ کن ثابت ہوا ہے۔ پاکستان نے دہشت گرد تنظیم فیتو کے فائل ہونے والے 15 جولائی کے بغاوت کے اقدام کے خلاف اپنی واضح موقف کا مظاہرہ کرتے ہوئے دوسری جنگ نجات میں قوم کے ساتھ ہونے کی یاد تازہ کی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو، ہمارے اس تعاون کو روز آخر تک قائم و دائم رکھے۔ آپ کی حمایت و تعاون کا ایک بار بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں اس وساطت سے ایک بار پھر واضح کرتا چلوں کہ فیتو نہ صرف ترکی بلکہ سرجم عام ہونے والے تمام تر ملکوں کے لیے خطرہ تشکیل دینے والی ایک خونی دہشت گرد تنظیم ہے۔ مجھے یقین کامل ہے مصری اخبار میں یہ بیان ایسے دیا گیا تھا کہ اس نے 120 ملکوں میں اپنی سرگرمیوں کو جاری رکھا ہوا ہے۔ کہاں پر ہے یہ؟ پینسلوانیا میں ہے۔ یہ پینسلوانیا سے دنیا بھر پر اپنی حکومت قائم کرنے کی کوشش میں ہے۔ hepimiz için ortak kabul edeceğimiz değerlerle gidiyor. ہم سب کی مشترکہ اقدار پائی جاتی ہیں، یہ اس کو استعمال کر رہے ہیں، جس میں تعلیم، ڈائیلاگ ہیں۔ rahatlıkla Vatikan'la dinler arası diyalog kurabiliyor. آپ ان کو دیکھتے ہیں کہ واتیکان کے ساتھ دین کا Dinler تعلق پایا arası جاتا ہے۔ diyalog nasıl olabiliyor? بین المذہبی ڈائیلاگ کس طرح diğer سر انجام dinler پا سکتے ہیں؟ arasında bir diyaloğu nasıl ortaya koyabiliriz? Bu mümkün mü? یہ اسلام اور عیسائیوں کے ساتھ کس طرح ڈائیلاگ کام کر سکتے ہیں؟ Çok daha کیسے ileri ممکن ہے؟ giderek o bize şah damarından daha yakındır diyecek kadar kendisine bağlılar oluşturabiliyor. یہ ایسے آپس میں منسلک ہیں کہ جیسے Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde شاہرگ ہوتی ہے۔ bize şöyle buyuruyor. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں Ben فرمایا sizin ہے şah damarınızdan daha yakın. میں آپ کے شاہرگ سے Size بھی şah زیادہ قریب ہوں۔ damarından daha yakın olan
sadece हमारी शहर Allah'tır. से करीब होने Başka वाले hiçbir सिर्फ अल्लाह güç ताला की yok. वाहिद जात है, इसके अलावा कोई ताकत नहीं हो सकती. Bunlar ise bunu söyleyecek kadar ये şirk içindedir. इस तरह की बातें करते Böyle bir हुए yanlışın शिर्क का içindedir. irतिकाब हो रहे Bunu हैं. özellikle ifade etmek मैं इस चीज istiyorum. को खास तौर पर कहना चाहता हूँ कि इनका Bu terör दीन से कोई örgütünün ताल्लुक नहीं. kardeş Pakistan'a zarar vermeden en kısa sürede मैं bertaraf यकीन कामिल इस edileceğine तंजीम को yürekten पाकिस्तान को inanıyorum. नुकसान पहुंचाने से कबल कलील पाकिस्तान मुद्दत के अंदर हुकूमतinin मलियामेट कर bu दिया जाएगा. doğrultuda aldığı मैं हुकूमत son पाकिस्तान kararları के जिम्मे हाल ये yerinde फैसलों को buluyor. बर वक्त करार देता हूँ. FETÖ और ile फैतों के खिलाफ mücadelemize हमारी जंग में verdiği मजबूत güçlü ताउन का destek için शुक्रिया अदा करता teşekkür हूँ. ediyorum. Terör मैं örgütleri समझता हूँ कि इस karşısındaki दहशत तंजीम के dayanışmamızı खिलाफ हमारा ve बाहमी ताउन işbirliğimizi मजीद फरोग yaygınlaştırarak पाते हुए devam जारी व ettirmemiz सारी gerektiğine रहना चाहिए. inanıyorum. El-Kaide अलकायदा ve onun उसके bir एक parçası उनसर के तौर olarak पर ortaya मंजिल आम çıkan पर आने वाली दाश की तरह की दहशत तंजीमें sadece सिर्फ ve और sadece सिर्फ मुसलमानों को Müslümanlara नुकसान zarar पहुंचा veren रही हैं İslam'a karşı और दीन yürütülen इस्लाम के खिलाफ savaşın जारी जंग का aracı olan आलाकार बनी yapıları. हुई है. Şu anda मुसलमानों का Türkiye खून olarak बहाने के bizler अलावा कोई DAEŞ'e दूसरा मकसद न karşı रखने वाली çok कातिल ciddi रिपोर्टों bir को हमें mücadele कुल मुद्दत veriyoruz. के अंदर मुस्लिम उम्मा दुनिया Bu भर से mücadeleyi काट şu फेंकना होगा. anda hem içeride hem Suriye'de हम इनके hem खिलाफ Irak'ta veren अंदरून bir ülke मुल्क konumundayız. शाम में और इराक में Ve जदोजहद bu कर रहे हैं. mücadeleyi yılmadan usanmadan हम इस vermeye जदोजहद devam को edeceğiz. डरे बगैर Çünkü bu और örgütün हिम्मत के साथ अदा İslam'la कर रहे हैं yakından क्योंकि uzaktan इनका दीन alakası इस्लाम yok. का साथ कोई ताल्लुक Bunu नहीं bir पाया defa जाता. böyle bilmemiz gerek. हमें इस चीज को समझ लेना चाहिए. Ve İslam'a bunların verdiği zararı kimse vermiyor. दीन इस्लाम को जो ये नुकसान पहुंचा रहे हैं कोई दूसरा नहीं İslam'da पहुंचा सकता. bizim dinimizde दीन इस्लाम हमारे Günahsız. हाथ में होना चाहिए. herhangi bir insanı बेगुनाह इंसान को किसी kalkıp तरह da भी आप başını vurmaya, सजा नहीं दे सकते. onları öldürmeye इनको कत्ल नहीं कर hakkı सकते. yoktur. ऐसा İşte कोई हक bunlar नहीं bunu पाया yapıyor. जाता. ये लोग इन चीज का Peki इत्तेकाब कर yanlarında रहे bunların हैं. kimler var? इनके दरमियान कौन कौन लोग पाए जाते Batı हैं? şu anda DAEŞ'in yanındadır. मगरबी दुनिया इनके साथ है. Ve bunların elinde yakaladığımız silahların Batı menşeli olduğunu tespit ettik, दाश gördük, के görüyoruz. पास से निकलने वाले असला के मगरबी Tüm दुनिया से bunlar ताल्लुक kime होने का karşı हमने वाज़ेह तौर पर पता चलाया Dikkat है edelim. और İslam सब ये dünyasına जानते हैं कि karşı yok. इनकी मदद मगरबी दुनिया कर रही है. Bölünen neresi? Suriye. Bölünen neresi? तकसीम होने वाले मुल्क Bırak. कौन से हैं? शाम में Bölünen तकसीम हो neresi? रही है, इराक में Libya. तकसीम हुई है, लीबिया में Bölünen तकसीम का neresi? मामला सामने आया है. Bakıyorsunuz Afganistan. अफगानिस्तान में Hep इस किस्म के bu ülkeler. इस्तिशार पाया जाता है. Ondan sonra bakıyorsunuz Afganistan'la Pakistan vuruşturuluyor. इसके बाद आपने गौर Ve किया होगा कि पाकिस्तान पाकिस्तान और terörle अफगानिस्तान के mücadele दरमियान ediyor mu? इंतशार पैदा करने की Ediyor. कोशिश की जा रही है. Terörden kendisini kurtarabildi mi? Kurtaramadı. पाकिस्तान की Türkiye kurtarabildi mi? दहशतगर्दी के खिलाफ Kurtaramadı. जद्दोजहद जारी Biz है. de bu तुर्की भी mücadeleyi इसी तरह जद्दोजहद को जारी Sadece रखे हुए DAEŞ है. değil. लेकिन अभी तक हम इस PKK ile sürdürüyoruz. दहशतगर्दी की लानत से PYD ile निजात नहीं पाए. sürdürüyoruz. YPG ile sürdürüyoruz. ये Bütün PKK, bu mücadelemiz YPG, दावश devam के ederken खिलाफ और फैतों के arkasından खिलाफ हमारी bakıyorsunuz, जद्दोजहद जारी है. o silahlar işte hep Batı ülkelerinden çıkıyor. और इनके पास से Bunu बरामद çok होने वाले açık असला net का her ताल्लुक yerde मगरबी दुनिया dillendiriyorum, से ताल्लुक रखता dillendirmeye है. de devam edeceğim. हम इसके खिलाफ Çünkü जद्दोजहद को Müslüman पुरअज़म तरीके से जारी bir रखेंगे. sokulduğu yerden bir daha sokulmamalıdır diye inanıyorum. क्योंकि मैं पूरा यकीन है कि मुसलमानों को इस तरह Müslüman से kanı नुकसान नहीं dökmekten başka पहुंचाया जा सकता. hiçbir हमें मुत्तहिद maharetleri होकर olmayan इनके खिलाफ bu डट कर katil मुहासराई करनी चाहिए. sürülerini en kısa zamanda İslam aleminden हमें ve करीब tüm मुद्दत के अंदर dünyadan इनको दीन इस्लाम से söküp और atmalıyız. मुस्लिम दुनिया से बाहर फेंक देना चाहिए. Aksi takdirde वगरना ne Türkiye, ne ना Pakistan, तुर्की ne पाकिस्तान ना İslam ही dünyası, उम्मत मुस्लिम ne de में अमन insanlık आश्ती आएगी. huzura kavuşacaktır. Şayet biz अगर हम इस प्यारे bu दीन aziz के dinin पैरोकार के तौर पर müntesipleri olarak हाथ में हाथ डालते हुए इन मसाइल का मुकाबला करने से कासिर रहते हैं तो फिर हम मुसलमानों की जिल्लत के गड़े से भी बाहर न निकाल zillet सकेंगे. çukurundan da çıkartamayız. İslam दीन इस्लाम nereden geliyor? कहाँ से ताल्लुक रखता है? Arapça silm kelimesinden. अरबी जबान के सिल्म से इसका सिल्म। ताल्लुक है. Barış. सिल्म का मतलब है अमन. İslam'la terörü iç İslam içe
اور دہشت گردی ifade کا edenler, ایک ساتھ onu بیان iç کرنا içe yaşamak ve اور yaşatmaya اس کو اس سے çalışanlar تعلق بیان کرنا İslam dinine دین en اسلام büyük کے zararı verenlerdir. برخلاف ہے اور دین اسلام کو نقصان پہنچا رہا Bir ہے. tevhid ve vahdet دین dini. اسلام توحید و وحدت کا پیامبر ہے. En büyük gayesi yeryüzünde iyiliği hakim راز پر kılmak. اچھائی کا بول بالا کرنے بدی کو ختم کرنے کا مقصد رکھنے والے اس دین اعلیٰ سے منسلک ہونے پر ہم سب کو فخر ہے. Rabbimiz öyle buyuruyor. جیسا کہ Kuntum ہمارے اللہ نے hayra کہا ہے ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Biz doğruyu emretmek, ہم kötüden men etmek için çıkarılmış bir ümmetiz. اچھائی اور Bu ümmetin mensupları پھیلانے اور برائی کو olarak ختم bizler کرنے کے bunun لیے اس gereğini دنیا میں yerine موجود ہیں. getirmekle mükellefiz. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم Bir برائی کا başka خاتمہ کریں. ifadeyle Müslüman sıfatını دوسرے hak الفاظ میں etmenin مسلمان شناخت کا şartı حاصل nerede کرنے کی olursa شرط olsun, جہاں بھی kim ہو tarafından جس کسی بھی yapılırsa طرف سے ہو yapılsın, ہر طرح her کے türlü مظالم zulmün, حق تلفیوں haksızlığın, ناانصافیوں کے خلاف ڈٹ کر karşısında کھڑے ہونے پر durmaktır. Bize مبنی ہے. yakışan budur. ہمیں یہی زیب دیتا ہے. Ancak bu şekilde Rabbimizin emrettiği ہم gibi صرف اور صرف hayırlı اسی bir صورت میں ümmet. رب العالمین کے احکامات کے عین مطابق Terör امت بن örgütleri, سکتے ہیں. دہشت گرد تنظیمیں مسلمانوں کے بیچ نفاق تفرقہ کے بیچ ہوتے ہوئے اپنے لیے زمین ہموار کرنے کے در پہ ہیں. مانو Müslümanları کو yaşadıkları bu اس zeril غلامانہ durumdan kurtarmak سے için نجات کی خاطر اسلام معاشروں کے درمیان arasında kol زور gezen, پکڑنے والی نسل mezhepçilikten فریق تفریق بازی etnik تک تمام ayrımcılığa kadar استقصالی tüm صورتحال کا istismar خلاقہ کرنا vesilelerini لازم و ortadan ملزوم ہے. kaldırmalıyız. Kardeşim, bizim Bırak dinimizde bayo. mezhepçilik var mı? ہمارے دین میں Yok. مذہب اور تفریق بازی ہوتی ہے نہیں, ایسی کوئی چیز نہیں. Herhangi bir mezhebin mensubu olabilirsiniz. O bir yorumdur. آپ کسی بھی مذہب سے تعلق کیوں نہ رکھیں, Ama onların üstünde dini mübini İslam vardır. سب سے افضل Ve دین dini دین mübini اسلام ہے. İslam'da birleşmeye mecburuz. ہم اس کی چھت تلے ملنے پر مجبور ہیں. Bunun için çok gayret etmemiz lazım. اس حوالے سے ہمیں Bizi پوری parçalıyorlar. کوشش صرف کی جانی چاہیے. Parçaladılar. یہ لوگ ہمارے ٹکڑے Onun için کرنے de کی کوشش میں ہیں. İslam اس çatısı وجہ سے altında bütünleşerek دین اسلام کی yarınlara چھت تلے yürümeye ہمیں mecburuz. اپنے مستقبل کی جانب آگے بڑھنا ہوگا. İslam dünyasını tefrikanın, اسلامی مملکتوں کو تفرقہ بازی, ہزیمت, فتنہ, نفرت, جہالت کے عام ہونے والے کسی جغرافیہ میں بدلنے کے در پہ ہونے والوں کے خلاف ہمیں مل جل کر نبرد عزمہ ہونا چاہیے. tıpkı جیسا کہ علامہ محمد اقبال نے فرمایا ہے, مفہوم عرض ہے, عمل میں عدم اتحاد ہو تو افکار کی یکجہتی کس کام کی. Türkiye ve ترکی اور Pakistan پاکستان hem bölgelerindeki خطوں میں اپنے konumları اپنی حیثیت hem de سمیت sahip اپنے قدیم oldukları تہذیبی ورثے کی kadim بدولت medeniyet اس ضمن قائدانہ miraslarıyla کردار bu ادا کر konuda سکنے öncülük اور دنیا بھر کو edebilecek, اس حوالے سے dünyayı متحرک harekete کر سکنے کے geçirebilecek استعداد کے potansiyele sahip مالک دو iki ملک ülkedir. ہیں. Biz bu konuda ہم اس معاملے میں her türlü ہر riski طرح کے alıyor, خطرات کے ہاتھ میں hiçbir لیتے ہوئے mücadeleden کسی بھی جد و kaçmıyoruz, جہد و kaçmayacağız. جنگ سے دریغ نہیں کر رہے ہیں. ہم Bölgemizdeki خطے میں انسانی insani بحرانوں, krizleri, دنیا بھر میں ہونے والی حق تلفیوں اور ناانصافیوں کا ہر پلیٹ فارم پر ذکر کرتے ہیں اور حل کی تجاویز پیش کرتے چلے آئے ہیں. sadece bu kadarla da kalmıyor. ہماری جد و جہد محض یہاں تک محدود نہیں, بلکہ ہم انسانی ترقیاتی منصوبوں کے ساتھ زور پڑنے پر سیاسی فوجی منصوبوں کی بدولت تمام تر بھائیوں کے شانہ بشانہ ہونے کا مظاہرہ کر رہے ہیں. ہماری یہ جد و جہد کسی واحد مسلمان کے غیر حق بجانب طور پر خون بہنے کا سبب کرنے تک جاری رہے گی. Siz Pakistanlı kardeşlerimize ہم de پاکستانی بھائیوں کو بھی امت مسلمہ کا راستہ مل جل کر ہموار کرنے کی پیشکش کرتے ہیں. Sayın Meclis Başkanları, معزز اسپیکر اور چیئرمین, kıymetli معزز اراکین اسمبلی, ortak değerleri paylaşan مشترکہ اقدار اور قدیم روابط کے مالک, علاقائی اور بین الاقوامی معاملات میں ایک دوسرے کی حمایت کرنے والی ہماری مملکتوں کے باہمی تعلقات میں حالی چند برسوں میں سنجیدہ سطح کے اقدامات کا مشاہدہ ہوا ہے. karşılıklı üst düzey دو طرفہ temaslar اعلیٰ سطحی روابط ہمارے باہمی تعلقات کو ہر شعبے میں فروغ دینے
پھلنے büyük پھولنے katkı میں sağlıyor. معاونت کا وسیلہ ہے. Bu minvalde اسی طرح بین parlamentolar پارلیمنٹ arası روابط و temaslarında مذاکرات بھی iki دونوں ülke ملکوں کے سیاستدانوں siyasetçileri ve و عوام halkları کے درمیان arasındaki تعلقات کو ilişkilerin پروان چڑھانے میں perçinlenmesinde کلیدی کردار kritik rol ادا کر رہے ہیں. oynadığını ifade etmek isterim. Dün akşam کل شام özellikle خاص طور پر Sayın Cumhurbaşkanı ile معزز ikili صدر görüşmemiz, پاکستان کے ساتھ دو bugün طرفہ ملاقات کے Sayın دوران Başbakan'la اور dar آج kapsamlı Vazir-i Azam ardından heyetler arası نواز yapmış شریف کے ساتھ olduğumuz görüşmelerle مذاکرات کے Türkiye, دوران Pakistan ترکی اور پاکستان arasındaki کے درمیان atacağımız ve atmakta اٹھائے جانے والے olduğumuz adımları اقدامات değerlendirme کے حوالے fırsatını سے bulduk. ہمیں جائزہ لینے کا موقع İnanıyorum ki فراہم ہوا. bu programlarımızla, میں پوری bu yol امید کرتا haritamızla ہوں کہ اس روڈ inşallah میپ پر yakında ہم yapacağımız ان قریب yüksek düzeyli سطح stratejik کے konsey اسٹریٹجک toplantımızda کونسل کے daha yoğun bir مساست سے şekilde باہمی geleceğe روابط کو yönelik مزید آگے adımları بڑھانے کی atmamız gerekiyor. کوشش کرتے رہیں گے. Ve hedefimiz inşallah en kısa zamanda ticaret hacmimizi 1 milyar dolara ہمارا ہدف ہے کہ ہماری باہمی تجارت کو سیاسی، 1 ارب ڈالر تک عسکری، بڑھایا جائے. Bu سیاسی، noktada ekonomik, kültürel, فوجی، enerji alanındaki ثقافتی، altyapı, üst yapı, bütün bu انفراسٹرکچر اور alanlardaki توانائی کے حوالے سے atacağımız تمام تر adımlarla اقدامات Türkiye ترکی ve ترکی اور Pakistan پاکستان birlikte مل جل kazan کر kazan esasına göre kalkınmalı. منافع geleceğe حاصل کرنے کی بنیاد پر آگے بڑھتے İki جائیں گے. ülke parlamenterleri arasında tesis edilen yakın diyaloğu لہذا دونوں inşallah مملکتوں کی önümüzdeki پارلیمنٹ کے مابین süreçte de قائم ہونے والے devam قریبی ettireceğiz. ڈائلاگ کو انشاءاللہ Aynı آئندہ کے دور میں بھی جاری şekilde رکھا جانا ticaret چاہیے. ve اسی طریقے سے yatırım تجارتی alanında da سرمایہ کاری کے شعبوں میں بھی tahkim باہمی etmeliyiz. تعاون کو تقویت دینا لازمی ہے. Türkiye ترکی ve اور پاکستان کے درمیان arasındaki سن bu 2009 میں dayanışmanın قائم کردہ güçlenerek اعلیٰ سطحی devamı اسٹریٹجک تعاون کونسل İslam نے dünyasına باہمی تعلقات کو örnek teşkil ایک edecek. انسٹیٹیوشنل فریم میں ڈالا ہے. Ve konsey bünyesinde bugüne kadar imzalanan 51 anlaşma ہم نے ve اس کونسل کے belge ساتھ سے اب تک طے en پانے kısa والے zamanda 51 معاہدوں bunlar da اور hayata دستاویز کی geçirilmek بدولت suretiyle مختصر çok دورانیے میں ciddi mesafe طویل kat مسافت طے edeceğiz. کی ہے. Tabii biz bunu yeterli görmüyoruz. تاہم ہمارے نزدیک یہ İnsanımıza کافی نہیں istihdam ہے. sağlayacak yeni projeleri ہمیں اپنے عوام کے لیے yeni روزگار پیدا کرنے والے protokolleri منصوبوں hazırlayarak اور نئی yeni شراکت داری کو مشترکہ ortaklıkları طور پر el عملی birliğiyle جامہ پہنانا hayata چاہیے. geçirmeliyiz. Türkiye ترکی ve اور پاکستان Pakistan انتہائی çok اعلیٰ büyük سطح کی potansiyele sahip استعداد کے مالک iki دو ملک ہیں. ülke. Hiçbir engelin bizi imkanlarımızı tam امکانات olarak مقاطوں کو kullanmaktan بھرپور طریقے سے بروئے کار alıkoymasına لانے izin کی خاطر vermemeliyiz. کسی قسم کی رکاوٹ کے سامنے ہمیں گھٹنے نہیں ٹیکنے چاہیے. Altyapı ہمیں سرمایہ کاری کو فروغ، بنیادی sağlık ve ڈھانچے میں savunma نئی sanayi سرمایہ gibi کاری، alanlarda ہیلتھ و ڈیفینس انڈسٹری کی طرح کے شعبہ جات میں باہمی تعاون کو گہرائی دینے کے زیر مقصد موجودہ امور کو پرعزم طریقے سے جاری رکھنا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ترکی ترقیاتی منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے میں پاکستانی بھائیوں کو مدد فراہم کر رہا ہے. En son سن 2010 میں پیش آنے والے سیلاب کی آفت کی طرح ہماری انسانی امدادی تنظیمیں خلال احمد صورت سے پاکستان کی مدد کو دوڑتے ہوئے بین المملکتی گہرے تعاون کی طاقت کا مظاہرہ کر چکے ہیں. دوسری جانب انڈر گریجویشن، ایم اے، ایم ایس، ڈاکٹریٹ کے شعبوں میں ٹرکی اسکالرشپس کی بدولت پاکستان طالبوں کے تجربات کو ہمارے ملک تک پہنچانے کے ساتھ ساتھ اعلیٰ تعلیم یافتہ نسل کے حصول کے حوالے سے بھی پاکستان بھائیوں کو مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں. Yüksek Öğretim Kurulumuz ile Pakistan میں اس وقت Yüksek پر Öğrenim اور Kurulu پاکستانی اعلیٰ تعلیمی اداروں کے مابین önümüzdeki ay آئندہ ماہ دستخط کیے جانے imzalanacak والے her yıl ہر برس 500 پاکستانی Pakistanlı طلبہ کو öğrencinin ہمارے ملک میں پی ایچ ڈی کرنے کی doktora سہولت فراہم yapmasını کرنے پر öngören مبنی ضابطہ mutabakat مطابق کو zaptını da قدر و çok قیمت kıymetli کا buluyorum. حامل تصور کرتا ہوں. Türk İşbirliği ve Taun Rabıta Koordinasyon Ajansı Ajansı TİKA Başkanlığı TİKA یہاں پر buradaki موجود koordinasyon رابطہ ofisiyle دفتر کے ذریعے kalkınma yardımları ترقیاتی امداد کے حوالے konusunda سے değerli قیمتی projelere منصوبوں پر imza atıyor. برسر پیکار ہے. İnşallah انشاءاللہ her تعالی alandaki ہر ortak میدان میں ہمارے projelerimiz مشترکہ منصوبے gelecekte de مستقبل میں devam بھی edecek. جاری رہیں گے. Sayın Başkanlar, kıymetli محترم اسپیکران و پیارے milletvekilleri, ممبران اسمبلی، Pakistan ہم ve پاکستان اور افغانستان کے iyi komşuluk نیک ہمسایہ ilişkileri تعلقات کے دائرہ کار میں işbirliği تعاون کو فروغ دینے کو geliştirmelerine önem اہمیت veriyoruz. دیتے ہیں. Bu işbirliği یہ تعاون خطے میں bölgenin امن و huzur سلامتی کے قیام ve کے لیے güvenliği için ضروری gerekli ہونے کی olduğu حد kadar تک
bu coğrafyanın ekonomik potansiyeli potansiyeli ve önemli altyapı projelerinin hayata geçirilmesi bakımından da gereklidir. Bizim de हमारी गहरी hassasiyetle हसासियत takip के साथ ettiğimiz ताकुब करता और yaklaşık तकरीबन 70 yıldır 70 बरसों से çözülemeyen आदम हल का Keşmir शिकार मसला sorunu कश्मीर हमारे vicdanlarımızı जमीनों को yaralamaya घायल करता devam ediyor. चला आ रहा है। Keşmir'de son हालिया अयाम dönemde में yaşanan gelişmeler कश्मीर में पेश आने वाले दर्दनाक वाकयात ने Keşmir'de son dönemde yaşanan हालिया अयाम में gelişmeler कश्मीर पेश bu आने दर्दनाक sorunun वाकयात ने çözümünün इस मसले ne के हल के derece किस कदर önemli अहम ve और acil अजनत के olduğunu तकाजे bir पर kez daha मबनी होने का göstermiştir. एक बार भी मुजाहरा कराया है। Keşmirli हम kardeşlerimizin कश्मीरी भाइयों के सर yaşadıkları पर पड़ने वाले sıkıntıların, मसाइल और ızdırapların करब से आगाह farkındayız. हैं और Gerilimin इलाके में तनाव में इजाफे पर tırmanmasından derin गहरे endişe खदशात duyuyoruz. रखते हैं Ve और İslam सियासी İşbirliği इंसानी Teşkilatı पहलू के dönem शामिल इस başkanı तनाज़े को olarak हुकूक bizler के de şu मुताबिक हल anda करने से इनकार İslam करने की खातिर İşbirliği अनबराबरी को Teşkilatı मजीद Genel जदोजहद सर्फ Sekreterliği करनी चाहिए। seçimlerinin yapıldığı bu इस्लामी ताउन günlerde तंजीम के सेक्रेटरीट arkadaşlarımız के हवाले से Genel Sekreterlik nezdinde de होने वाली Keşmir इंतखाबात में sorununu dile तुर्की getirmek suretiyle सेक्रेटरी का bunu ओहदा हासिल Birleşmiş किया है। Milletler'e तुर्की tekraren इस मसला ayrıca कश्मीर पर taşıyacak. इस हवाले से अपनी कोशिशों को Siyasi ve अक़वाम मुत्तहिदा insani के boyutu olan छत bu तले आगे meselenin बढ़ाने की कोशिश hak ve करेगा। hukuka uygun şekilde çözülmesi için uluslararası हम मसला कश्मीर को इलाके अवाम की ख्वाहिशात को बलाए ताक रखते हुए uluslararası toplum daha fazla çaba sarf etmelidir. Keşmir sorununun बैनुल-अक़वामी bölge halkının talepleri बरादरी को dikkate इस हवाले alınarak से मजीद Hindistan ve कोशिश सर्फ Pakistan करनी चाहिए। arasında पाक और doğrudan पाकिस्तान के diyalog दरमियान yoluyla बरह रास्त çözüme मुज़ाकरत के जरिए kavuşturulmasını हल से arzu मुमकिन किए ediyoruz. जाने के मुतमन्नी हैं। Türkiye bu hususta तुर्की इस मामले elinden में gelen हर çabayı मुमकिन तावन göstermeye जिद्दोजहद के hazır. लिए तैयार है। Ben bu düşüncelerle इन ख्यालात के साथ Sözlerime son अपने अल्फाज verirken को नुक्ता पजीर करते şahsıma वक्त ve heyetime मुझे यहाँ पर दी gösterdiğiniz गई hüsnü इज्जत kabul için व bir मोहब्बत kez का daha दिली तौर पर teşekkür ediyorum. शुक्रिया अदा करता हूँ। Sizleri आपको ve तमाम तर tüm Pakistanlı पाकिस्तानी भाइयों को kardeşlerimi एक bir बार kez फिर daha सलाम व मोहब्बत muhabbetle ve व खुलूस hürmetle पेश करता हूँ। selamlıyorum. Rabbim रब्बुल yar करीम ve हम yardımcımız सबका olsun. हामी व नासिर Allah'a हो। emanet olun. Pakistan जिंदाबाद, zindabat, Türkiye Türkiye paindabat. Pakistan dosti paindabat. आपने देखा कि तुर्क सदर पार्लियामेंट हाउस पहुंचे और यहां पर खिताब किया गया। इस मौके पर उनका कहना था कि कश्मीर की सूरत हाल से बाखूबी आगाह हैं, कश्मीरी भाइयों के कर्ब से भी आगाह हैं और मसला कश्मीर हमारे ज़मीर को घायल करता आ रहा है। दहशतगर्दी के हवाले से उनका कहना था कि हमारा फर्ज है कि फ़िरकावारियत से दूर रहें। I will request the Honorable President to meet the honorable members of the political parties as well as the parliamentary leaders. Now I read out the prorogation order. In exercise of power conferred by Clause 1 of Article 54 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, I hereby prorogue Majlis Ashura Parliament in joint sitting on the conclusion of its business on 17 November 2016, signed by the President of Pakistan. Excellency, will you please accompany me? तुर्क सदर तैयब उर्दवान का पार्लियामेंट हाउस आमद के मौके पर कहना था कि हमारा फर्ज है फिरकावारियत से दूर रहा जाए। कुछ इंतहा पसंद सिर्फ इस्लामिक ममालिक को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, हमें मुत्तहिद होकर इंतहा पसंद तंजीमों को खत्म करना होगा। उन्होंने इस मौके पर कहा कि इस्लाम का मतलब अमन है, इसका इंतहा पसंदी से कोई ताल्लुक नहीं, दहशतगर्द तंजीमों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, हमें मिलकर इन साजिशों का मुकाबला करना होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की का तावन और मंसूबे मुस्तकबिल में भी जारी रहेंगे। इस्लामी ममालिक को फिरका बंदी फितने के खिलाफ मिलजुल कर नबरद आजमा होना चाहिए। तैयब उर्दवान पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से अब से कुछ देर पहले खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमारा फर्ज है कि फिरका वारियत से दूर रहें और हर शोबे में मिलकर आगे बढ़ेंगे। तैयब उर्दवान का कहना था कि बागी ताकतों को असलहा मगरिब से मिल रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि बेरोजगारी, जहालत और बदअमनी का मिलकर मुकाबला करना होगा। तुर्क सदर आज पहुंचे इस्लामाबाद और उन्होंने पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से खिताब किया और उनका कहना था कि सबसे अफजल दीन दीन इस्लाम ही है।
जी हाँ, कश्मीर के मौजू पर भी उनका कहना था कि मसला कश्मीर कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक हल होना चाहिए। कश्मीर की सूरत हाल से आगाह है और कश्मीरी जिस कर्ब से गुजर रहे हैं उस सूरत हाल से भी मुकम्मल तौर पर आगाह है। आप देख रहे हैं तुर्क सदर तैयब उर्दवान पार्लियामेंट हाउस पहुंचे हैं और इस वक्त दीगर वज़रा से उनकी मुलाकात का सिलसिला शुरू हुआ है। उनके दाएं जानिब आप देख सकते हैं स्पीकर कौमी असम्बली भी मौजूद हैं। मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की है। तैयब उर्दवान साहब ने अब से कुछ देर पहले बात करते हुए उनका कहना था कि इस्लाम का मतलब अमन है, इसका दहशत गर्दी से कोई ताल्लुक नहीं। मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल पर भी उन्होंने बात की और उनका कहना था कि दाइश जो तंजीम है उसका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इंतशार पैदा करने की कोशिश की जा रही है और इस्लाम का मतलब अमन है और पाकिस्तान हमें मुत्तहिद होकर इंतहा पसंद तंजीमों को ख़त्म करना चाहिए। आप इस वक्त देख रहे हैं तुर्क सदर तैयब उर्दवान की मुलाकात जारी है और फर्दर यहाँ पर मुलाकात की जा रही है। अगर आपको बताया जाए कि इस अहम इजलास में कौन कौन शरीक है तो तुर्क सदर तैयब उर्दवान के अलावा वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ, अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह, चेयरमैन सेनेट मियां रज़ा रब्बानी, वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और वज़ीर आला बलूचिस्तान नवाब सनाउल्लाह ज़हरी भी मौजूद हैं और तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान भी आज के इस अहम इजलास में शरीक हैं। लेकिन सिर्फ PTI ने इस अहम इजलास का बायकॉट कर रखा है।